Allah, Allah, Allahu Akbar. Ca'na sètanna è atè. Ta' essa, Ka'. Asyhadu an la ilaha illallah, usolli. Allah, asyhadu an la ilaha illallah, usolli fardal maghrib, maghrib. Allah, Allahu Akbar. Parajhu ka Allah, mangkana nèka bhâi ènyamaè bhuju'. Ngapa bhuju' jiyâ? Ghi' ta' sobbhu la toju'. Rèng lambâ' kan sanèka. Arapa ènyamaè rokan? Terro kèng ta' angkat, sombhângan èkambhuli pas angkat. Arapa mè' ènyamaè bellija? Polana marè èbelli èpajhâjhâ. Arapa mè' ènyamaè rajâng? Polana mon èangghuy ngaras molonjhâng. Arapa mè' ènyamaè landhu'? Akellan sè molondhu'. Mè' ènyamaè jhârângkong? Kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârungkong. Mè' ènyamaè tongket? Kadhâng ètongtong, kadhâng ètengket. Ghu tao kakè, Bi'. Ta' ghu-ghângghung jâ la patadâ', sebbit jâ la ènom, Bi'. Kaulâ ajunan sebagai khairu ummah, sebagai ommat Nabi Muhammad. Ketika apolong sareng ommat-ommat Nabi laèn, kaulâ ajunan èpangghi sareng Nabi Muhammad kalabân duwâ' hal. Sè ka'emma sè ommatta Kanjeng Nabi, sè ka'emma sè ommatta Nabi Adam, sè ka'emma sè ommatta Nabi Nuh. Ommat Nabi Muhammad èpangghi bi' Kanjeng Nabi kalabân duwâ'. Sè partama, bi sholatikum, kalabân sholawatta ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon bânnya' mosholawat, maka sampèyan èpangghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', bi wudu'ikum, kalabân wudhu sampèyan kabbhi, ghurril muhajjalin, kalabân kabâdâ'ân sinar mencorong, tèra'. Mangkana awudhu nèka pasamporna, ngghi. Apa-napa sebab? Dâri wudhu sampèyan, min atharil wudu, dâri lampat-lampatta wudhu Kanjeng Nabi kennal dâ' kaulâ panjhennengngan. Mangkana awudhu nèka pasaè, pasamporna. Mangkana orèng awudhu nèka bi' sètan èentarè ma' lè ta' bhâghus, Ka'. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sètan khusus sè ajâgâ wudhu nèka. Pasèra? Walhan nyamana. Mangkana sampèyan, Bu, mon tengnga malem kol 3 atahajjud, maso' ka dâlem jeddhing, pas bâdâ orèngnga, dhuli tanya'aghi, "Kakè Walhan, Ka', yu?" Pola teppa' ka mattowana èghâdhuk bân candheng cèthagghâ jâ. Orèng mon la teppa'na Walhan nèka awudhu pas ta' samporna. Satengnga jam pas karo kèng aèng èghâlui bân candheng. Nawai. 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 Allah, nawai. Nawai. Ajâ molaè dâri jeddhing nawai ka langghâr cekka' jâ. Usolli, usolli, affar, affar. Allah, Allah, Allahu Akbar. Ca'na sètanna è atè. Ta' essa, Ka'. Asyhadu an la ilaha illallah, usolli. Allah, asyhadu an la ilaha illallah, usolli fardal maghrib, maghrib. Allah, Allahu Akbar. Ca'na sètanna, pagghun ta' essa, Ka'. Asyhadu an la ilaha illallah, Allah, Allah, la haula wala quwwata illa billah. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, malikin nas, malikin nas, malikin nas. Allah, Allah, Allahu Akbar. Ada, iyâ. Ajâ mon sampè' 14 harokat pèttong alif pakè bhâjângnga bhâtal. Adâ' imam qurra sè ngollèyaghi lanjhângnga padâ bân ka'iyâ. Mangkana ca'èpon ulama, tarkul ihtiyat. Al-ihtiyat, tarkul ihtiyat lil waswasah. Mon bâdâ orèng waswas, ta' osa tè-ngatè. Ta' osa bahas essa ta' essa. La apa ca'na Allah Ta'ala ghi. Sè pentèng la takbir, Allahu Akbar. Mangkana labân atè, Ka'. Allahu Akbar. Ta' essa, Ka'. Ta' essa, contong ajâ ta' essa. Bânnè bân colo' labân bân atè, Ka'. Labân bân colo' bhâtal bhâjâng. Paham, èngghi? Jelas? Essa ta' essa la apa ca'na Allah. Yang biyasana waswas nèka sè bisa waswas, biyasana sè ngampo waswas, mon ta' santrè, ustad, bhindhârâ, kèyaè. Empa' rè sampo waswas, Ka'. Ghulâ bân sampèyan aman, Ka'. Aman, Bu'. Grup è attas nèka sampo waswas. Anapa? Sè bâdâ è attas nèka bhâjângnga polana paraddhu ka Allah. Santrè, ustad, bhindhârâ, kèyaè polana paraddhu ka Allah. Mangkana bi' sètan èentarè ma' lè ta' paraddhu. Mon ghulâ bân sampèyan èngghi bâdhung tèdungan bi' sètan. Torot kana' apa mèkkèr bhâko marèna jâ. Mator ka Allah bâdâ salamet. Amin. Dâri wudu jennengngan nanti Rasulullah kennal, dâri pamaosan shalawat sampèyan Rasulullah kennal. Pramèla dâri ka'dinto. pabânnya' maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ ajunan hadir è ka'dinto bersama Majelis Nurul Huda. Mudah-mudahan majelis ka'dinto dhâddhi lanjhârân kaulâ ajunan semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma, Allahumma. Mon tong-sèttong, Bu, kaulâ bân sampèyan maca shalawat, bânnè kèng ta' bhâghus. Maca shalawat è compo', bânnè kèng ta' saè, saè jhâ' shalawat. Kèng langkong saè sè along-polong kadhi nèka, nè. Qamarun, qamarun, qamarun sidanan Nabi, qamaru. Jhâ' tabbhu, Pak. Tako' bi' orèng nyaku ghi' ta' amolaè pangajhi la dhâggi'. Yâ, dhiyâghi, jâ. Arapa sabâb? Ketika akalompo' maca shalawat kaulâ bân panjhennengngan, maka umpama dhâri sè hadir, panjhennengngan bâdâ qalbin ghafil, ta' khoso', sehingga coma ollè 10 ghânjhârân otabâ 10 shalawat, kèng è dhing sampèyan bâdâ sè khoso', sehingga bi' Allah langsung èparèngè bâlessan sowarghâ. Sè ta' khoso' sè coma ollè 10 ghânjhârân otabâ 10 shalawat dhâri Allah, kor apolong bân orèng sè khoso' sè langsung èbâles sowarghâ. Sampèyan sè ta' khoso' nèka pas langsung noro' sowarghâ kèya, ta' osa ètanya'aghi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pao sèttong mon cèlo' èjhuwâl ta' paju, Ka'. Kèng mon sè cèlo' èpapolong bân sè manès ghâlem essak, noro' ka Sorbhâjâ makè cèlo'. Nèka nè sè hadir nè, èabâssaghi, bânnya' sè cèlo' ènggi. Tamaso' sè neggu' mik rè palèng cèlo', jhâ' matta ghi' narèya. Jhâ' ghi' ngodâ, mon sè è bâbâ kan bâdâ sè meddhân, bâdâ sè massa', bâdâ sè burbur, bâdâ sè karè pellok ka arowa, dhâddhi. Kèng mon la apolong kadhi nèka, ta' èbahas cèlo' ta' cèlo', ta' èbahas jhubâ' ta' jhubâ', sèttong sè khoso', padahal sè khoso' kaè Rofi'uddin ètto'. Saèna noro' ghunte' ka sowarghâ kabbhi, Allahumma. Kèng ngampong sampèyan nèka barokana jalsah, barokana majlis. Mangkana kèyaè arapa mè' parlo abâdâ'aghi majlis dzikir dan sholawat, mè' ta' la adzikir ro' ko-bungkona. Mala lambâ' bâdâ sè ngoca', "Mè' paghi' adzikir karo' nè-tanèyan, karo' lapangan, amèkan, jhâ' Allah ta' tengngel." Bânnè masalah urusan ka'dinto. Ketika dilakukan berjamaah, maka fadilana laèn. Jhâ' rong ta' la rowa abhâjâng bi' dhibâ'ân bhâi orèng. Ènggi napa ènggi? Kenapa kok harus bersama? Jhâ' mangkana kadhibi' Allah onèng. Laèn ketika kadhibi' bân areng-bhâreng nèka lebbi semma' ètarèma sareng Allah ketika èkalakowa areng-bhâreng ketika ka'dinto. Mandhâr kaulâ bân sampèyan ketika sudah masuk jalsah, masuk majlis Nurul Huda, dhâri dhunnya ka akhèrat pagghun abhârengnga majlis ka sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Mandhâr èghibâ'â. Ènte' ghâllu, Bu'. Kita ètemmo jhâ' ghibâ apa, la kala amin. Mandhâr èghibâ bi' Kanjeng Nabi ka sowarghâna Allah. Amin. Pon, kaulâ ajunan noro' majlis Nurul Huda bingkèngan. Amin. Dan kaulâ ngamponga, dan kaulâ kèng ngamponga. Dan kaulâ pernah hadir ka kanto, meskipun kèng èonjhâng, meskipun dan kaulâ ta' mungkin hadir bân malem ka acara ka'dinto. Kèng polana dan kaulâ toman hadir, kèng ngamponga mandhâr padâ noro' salamet padâ bân sampèyan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bân dan kaulâ yakin, seyakin-yakinnya, majelis dzikir dan sholawat Nurul Huda sadhâjâ sè hadir nèka budiyân bhâkal dhâddhi ahli sowarghâna Allah. Amin. Sadhâjâ bhâkal èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Sadhâjâ bhâkal dhâddhi orèng salamet è ajunan Allah. Amin. Pramèla dhâri ka'dinto, kaulâ sareng ajunan bânnya' dhusa, kaulâ sareng ajunan bânnya' kama'siyatan, bânnya' kalopotan. Kèng mon bânnya' apol-kompol bân orèng saè, maos shalawat, adzikir ka Allah, maka langsung maso' rombongan ka sowarghâ. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Orèng nèka maso' sowarghâ bânnè ghântong sèttong, tapè kalabân kalompo' masing-masing. Kalompo' napa? Nurul Huda maso'. Insyaallah ajunan bhâkal maso' ka sowarghâ kabbhi. Allahumma. Pon, nèka sè partama. Kalabân shalawat, kaulâ ajunan ngarep syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ', kalabân kè'-nyalèkè' ka bhuju' lèsan, kalabân abâdâ'aghi acara haul bhuju' lèsan. Ompama kaulâ bân ajunan bingkèngan jhâu dhâri Kanjeng Nabi, kaulâ bân sampèyan jhâu, maka mandhâr bi' bhuju' èghibâ'â ka sowarghâ. Allahumma. Apa-napa sabâb? Allah sè ajhânjhi dâlem Al-Qur'an, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum, alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Orèng-orèng sè iman ka Allah, pasèra? Bhuju' lèsan nèka. Orèng-orèng sè paraddhu ka Allah, pasèra? Bhuju' lèsan. Mè' pangghi jhâ' paraddhu, bhuju' lèsan nèka sèdhâna saos makompol orèng sè asapèsa. Sampèyan nèka asapèsa bâdâ è bengkona. Bhuju' ngampon adhingghâl dhunnya, sampèyan akompol kabbhi, padahal tuan rumana la sèdhâ. Kaulâ bân sampèyan odi'na saos, mapèsa orèng sè along-polong. Bhuju' bilâ sè ngonjhâng sampèyan, mè' hadir kabbhi mangkèn. Sampè' majelis sholawat hadir ka kanto kèng marghâ bhuju'. Èngghi napa èngghi? Bilâ sè ngonjhâng, jhâ' nèka la sèdhâ, mè' hadir kabbhi. Mè' mailul qulub ilaih. Atè kaulâ bân sampèyan padâ lebur, padâ senneng entar, bânnya' karèpotan èdina'aghi. Kèng marghâna senneng dâ' ka bhuju' kaulâ ajunan, sampè' Majlis Nurul Huda entar ka kanto, kèng dhemmi kè'-nyalèkè' ka bhuju'. Aponapa? Bhuju' raddhu ka Allah, ta' ngonjhâng, hadir kabbhi sampèyan. Kaulâ bân sampèyan amolodhân è compo', ngonjhâng dhibi' ka tatangghâ, haram ana'na sè entar. Lebur ghâjâ. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Makè manjheng poko' ollè berkat. Paraddhu ka Allah. Mangkana nèka pas ènyamaè bhuju'. Ngapa bhuju' jiyâ? Ghi' ta' sobbhu la toju'. Rèng lambâ' kan sanèka. Arapa'a ènyamaè rokat. Terro kèng ta' angkat, sombhângan èkambhuli pas angkat. Arapa mè' ènyamaè bellija, polana marè èbelli èpajhâjhâ. Arapa mè' ènyamaè rajâng, polana mon èangghuy ngara sè mononjhâng. Arapa mè' ènyamaè landhu', akellan sè monondhu'. Mè' ènyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârungkong. Mè' ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Ghu tao kakè, Bi'. Mè' ta' ghângkong jâ la patadâ', seppit jâ la ènom, dè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas ènyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la to. Kèng nèka sè padâ rèya. Ghi' ta' sobbhu la padâ ngèdhing. Pèlak mon nè'-binè'. Ta' ènggi, Bu? Ghi' lo' atarhim è masjid, ghi' ngajhi. La ngèdhing. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Shalatu wassalamu alaik ya basyiral huda, ya Rasulallah. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Iki bisa tantar nyagu sobbhu. Sallallahu alaihi wa ala alika. Bâdâ napa bhunten? Ngèdhing ta' ngèdhing sampèyan, Bu? Pèlak, Ka'. Terros ka dâpor. Jhâ' ghellâ', Bu, kobâ ghân legghu', Bu. Marèna dâri dâpor, pas ka jeddhing. Haram akemmè bâriyâ, tè. Marèna dâri jeddhing, pas po-sapo èsarè tanèyan, èpabersè, ampèr rèng kessè ka dâpor, tana ara-kora, rambing tor-kotor èbâk-kabâk. Arè katon sè togel, pas dhong-tèngèdhong abhâjâng sobbhu. Jhâ' ghellâ' obâ ghân legghu'. Sampèyan mon ngèdhing, jâgâi mangaddul jâ, Bu. Jâgâ, Ka'. Jâgâi. Marè ratat èjâgâi du kalè kèng ta' ngèdhing, sè nyâgâi lemmes ghâllu. Rèng lakè' nèka lako, sara saarè. Dhâddhi mon nyâgâi pakajâ. Senta' sokona dâ' ibu. Mon senta' sokona pagghun ta' ngèdhing ka dâpor ngandellaghi aèng massa. Apa bânnè sèrang biyâghi kopi, Bu? Adhu, pateppa' karèng apa dinna' rè? Adhu, tè-ngatè sampèyan, Ka'. Ontong ta' abinè dinna' engko'. Jhâ' rèng nyâgâi rèng lakè' pas karo sarong sè èghurdhut. Jâgâ, Ka', jâgâ. Yâ, jâgâ ongghu. Ajâ mon la jâgâ jâ bânnè asolat, ngajâgâ silat marèna. Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Duwâ' raka'at fajr lebbi bhâghus dhâri dhunnya bân saèssèna. Ghi' bânnè sobbhuna. Pas sè lakè' èjhâk asolat berjemaah, 27 dârâjhât, pas ètambâi asiwak, ètèkel 70. Mon pas abhâjâng sampèyan lèma kalè aberjemaah, Tiap sèttong bhâjâng ètèkel 10, 27 dârâjhât, ètambâi siwak 70. Bârâmpa ghânjhârânna? Bitong dhibi' tako' salbut sè mètongnga ghulâ. Kèng mandhâr bi' Allah padâ ètarèma. Amin, Allahumma. Lha, mangkana dhâddhi bhuju'. Arapa? Ghi' ta' sobbhu la toju' ka Allah, istiqomah. Ponapa sè èpènta lambâ'? Bhuju' nèka bânnè mènta jabatan, bânnè mènta dhunnya. Sè èrebbhu' ka Allah na' poto. Tako' kaulâ ajunan ta' dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Mangkana bhuju' nèka molja mongghu Allah Subhanahu. "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum." Orèng-orèng sè iman ka Allah, padâ bân bhuju' lèsan. "Wattaba'athum dzurriyyatuhum," ètoro' bi' na' poto, na' potona. Bhuju' lambâ' abhâjâng sonnat. Abhâjâng sonnat. Bhuju' lambâ' ngajhi. Kaulâ bân sampèyan ngajhi. Alhamdulillah, mangkèn ta' patè osom ngajhi. Èngghi napa èngghi? Lambâ' ngajhi kabbhi orèng rèka. Rèng Madhurâ, kèng rèng Madhurâ lambâ' mon ngajhi karo korang anganga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sè è Madhurâ korang anganga. Mon sè è Sorbhâjâ, talèmpas anganga ghâllu. Wajah kalu lillaki kan tata. Kèng jhâ' co-koco makè dâ' iyâ dhâddhi bhuju' lambâ' jâ, Ka'. Kan tata jâ dhâddhi bhuju'. Rèng lambâ' jâ jhâ' co-koco makè mangkèn mon po-seppo sè ngajhâk co-koco makè adzikir sala, ngghi. Atèna loros rèng lambâ' lo' padâ bi' rèng mangkèn. Èngghi. Makè adzikir, "Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah." Bannos, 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 bannos. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah ya karim ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu Akbar. Lobâr, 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 lobâr. Torot jhâ' co-koco, ngghi. Sè bânnya' musibâ nèka bânnè lambâ' makè adzikir nga' nèka, mangkèn sè pas nèka musibâ sè cè' bânnya'. Èngghi napa èngghi? Sejarah mencatat dari Rasulullah sampè' mangkèn ta' pernah bâdâ panyakèt sè anyama Siti Corona. Baru di taon 2020 ketika kabbhi padâ pasè adzikir. Aponapa sebab? Bânnya' ghâllu orèngnga pènter kèng ta' patè bhendher. Di mana itu? Di Bangkalan. Pamekkasan, kaulâ embu' sè adâ'â. Kèng mandhâr padâ'â salamet, Allahumma. Sakèng dâri akhèrra zaman, sakèng dâri budhuna mangkèn, lambâ' kaulâ ghi' enga', taon sanga'-sanga' jâ lambâ' sè ngangghuy brungso' karo sapè asaka'. Tako' sapèna asaka' ngakan rebbhâ, brungso' ècolo'. Alhamdulillah, taon 2020 haram makè la kèya brungso'an kèya. Enjâ' ètemmo bi' sapè èsorak ngara tompes matana cong. Kadhi kan lambâ' engko' èbrungso', enga' jiyâ ressana tepegghâ na' iyâ. Loh, saya tuh keliling Madura dari Bangkalan Sumenep itu kaulâ ta' toman lepas dari masker. Arapa? Mekkasân ta' patè ketat, Sumenep biyasa, Bangkalan biyasa, Sampang tos 50, Ka', mon ta' maskeran. Asadhiyâ è mobil duwâ' ghulâ. Mon dâpa' ka Sampang pas bâdâ majhâdhi', jâr-ghâlânjâr kalambhiyân konèng, ro. Neng ghi' tolè pasang dhi' ghulâ. Dhing sopir èpasang kèya. Dhi' ghulâ marè èpasang, dhing sopir èpasang, ghulâ pas atolè. Lebur enga' ngajhâri sapè asaka' cang ghulâ. Sakèng dâri budhuna zaman, zamanna bhuju' lambâ' tadâ', Ka', èngghi napa èngghi? Mangkèn ghulâ bân sampèyan dihadapkan dengan zaman yang luar biasa. Mangkana mon ka rèng seppo nèka tè-ngatè. Makè la adhâbu sala la torot. Rèng seppo nèka angkatan salamet, ghulâ serrèng abâlâ man-kamman. Mon la omor 80 ka attas nèka la dhusa tadâ'. HP ta' andi', WA ta' ngartè, Facebook ta' tao. Kalèbun ater pèssè. Kè Bahri nè, thank you, Kè Bahri. Kè Saiful Bahri ater pèssè. "Ya', Ba, pèssè, Ba." "Dâri simma, Jo?" "Arè sombhângan dâri corona, Ba." "Alhamdulillah, èdu'aaghina mandhâr lanjhâng omor corona." Ella, marè PSBB mangkèn ghi' sampè' Januari ghu' lagghu' nè. Kèng torot jhâ' co-koco, ghi? Jhâ' co-koco. Toro' saos. "Walladzina amanu," orèng-orèng sè iman ka Allah. Salah satunya bhuju' lèsan. "Wattaba'athum dzurriyyatuhum," bi' na' potona ètoro'. Bhuju' lambâ' adzikir, adzikir. Bhuju' lambâ' ngajhi, ngajhi. Bhuju' lambâ' apasa, apasa. Bhuju' lambâ' sodako, ètoro' asodako. kèng èbunto'è sareng Allah. Sè noro' bunte' bi imanin, kalabân iman. Asadaqah, bânnè kèng terro èalemma orèng. Asadaqah, kèng abâ' nèndhâ kalakowanna bhuju' atoro' parèntana Allah kalabân iman ka Allah. Apasa, apasa bânnè kèng terro èalemma orèng. Abhâjâng bânnè untuk panèlèna makhluk, kèng demi Allah, bi imanin, kabbhi èkoyiti kalabân bi imanin, kalabân iman. Mola noro' lalampana orèng sè iman ka Allah akadhi bhuju', ètoro' bi imanin kalabân iman. Dhâddhi napa janjina Allah? "Alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Alhaqna. Maka sampèyan nè, sè hadir nè, na' potona bhuju' lèsan, sampèyan sè noro' bunte' lalakonna bhuju', "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Maka bâgiyân na' potona nèka èpangampong sowarghâna bhuju'. Sampèyan aslina ta' dâpa' dârâjhâddhâ maso' sowarghâ. Ghânjhârânna sampèyan ta' bisa mamaso' sowarghâ. Dusana sampèyan bânnya'. Kèng marghâ noro' bângatowa-bângatowa sè iman ka Allah, ètoro' lakona kalabân iman. "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Sampèyan èpangampong sowarghâna bhuju'. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Kèng bhuju' lèsan makè èampongè orèng sè nya'-bânnya', ta' dhiddhi' adâ' ta' korang ghânjhârânna. Amin, Allahumma.